Kan fanu Lydia nih thangṭhatnak hlan thawngṭha kan chimhmi satu ngaitu kan dihlak cah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu ECBC Khrihfabu hna he hi thla nan cam kan rak camnak kha Bawipa nih a tak in a tlinter i tu bantuk in tonnak caan ṭha le kan caan thok kho ding zong in khua kan khan lai kan rel piaktu Bawipa Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah. Pathian bia duhmi hna nan nunnak ah Pathian bia chung i ṭhawnnak tuzan ah nan i lak khawh nakhnga dingah thlacam bu tein Pathian bia ngai dingah kan sawm hna. I si kan zan khatnak si bantukin kai lawmhnak tete van chim ta ka duh ve. Hi ka nan senior pastor kum le khua lei ah cun hi ka nau thlarau lei ah ka pa CBC USA i president an thim kan rak theih ah kai lawm tuk. Kei cu kal kho lo le amah zong pumpak in si lawmhpinak message ka kuat i tu lio ah hi kan in herh tuk hi, ṭuan ding a tam tuk hi. Hi cucaah cun el lai ci biatak tein thla kan in campi la ti zong ah ka ti. Amah zong nih e kai lawm tuk, thlacam tun ka bawm ko neu a ti. Cucu kai lawmhnak pakhatnak. Cucun kan pastor nu zong cu Sailo nu he rian ṭuan ṭi peng khan si le a ṭuan chung kha Indiana kan inn ah hin a kan tlung, thla kan cam ṭi, bia i ruah peng mi kan si hna le si ngamh tlak tuk in zeipaoh kan chimh ngammi si. An pa zong hi Korea zeimacen kan rak um ṭi le hi ka kan i tong hi ṭha ngai. Korea kan um lio hna mitthlam ah chuak ngai hi kan i ton tikah kong kan ceih ṭhan te lai. Cucun chairman ṭuanmi fapa zong kha si Hakha khuathar, hi ka Hakha khuathar zong tam ngai nan rak um nain tu hi zeizat dek nan tan ka thei lo. Ka tu ka fale lawng te nan si. Kei ka pa hi Hakha khuathar a si i Zathang phun kan si. Tlangpi ah nupi nei i tlangpi a kan ṭhanpi le keimah Pathian dawtnak i buaih ka van ngah khan khuathar ah kir usih kan ti. Khuathar ah inn te kan damh piak hna i hi ka nu he ka pa he ka naupa Bawi Ling pa he an ruak pathum zong khuathar si ka unau hna an kan fimpiak mi kan si ti kha ka van chim duh rih. Cucun nausung si ka van hmuh i kai lawm. Washington DC CBMC lio ah Khrihfabu saupi dirhṭimi le umṭimi kan si le kei ka chairman an i Sunday school ah rian hrang kan khinh le Sailo te Donald te khi vialte khi amah i cawnpiakmi hna le e tu zong ah he theipar hna kan van hmuh tikah Pathian rianṭuantu tampi a tefa pawl an hung chuak i kan i lawm tuk timi te kha si an nupa cung zong ah lawmhnak ka van chim ta duhmi si. Khati khan lawmhnak zong kan chim pah lengmang ko lai i zeipaoh si ah Pathian bia cawnnak lei ah van kal usih law tlangtar nan nei lai maw tiah pastor te ka hal hna khan tlangtar um lem lo, nangmah nih ṭha na ti ning nan ti i cucaah cun keimah nih tlang ka tarmi cu chungkhar kip ah Pathian a lawmhtertu si hna usih timi te kan tar lai i Efesa dal nga caang hranak ah Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah a ti. Number 14 caang riatnak ah Bawipa kan cungah ai lawmh ahcun Kanaan ram ah kan luhpi lai, cawhnuk le khuaihliti a luannak ram a si tiah a ti. Cu vialte cu chungkhar in thok hna usih law ti kha kan tlangtar a si cem lai i ti kha ka van chim ta duh. Cucun si revival program si bantukin suimilam pakhat cu a rau men ko rua la hi ka holh he fum le holh rang deuh nih cun hi Maryling pa hna nih cun tawite chim khawh dingmi khi kei cu duhsah tete hin ka chim tikah a rau ngaimi ka lo te men lai ti kha ka van in chimh ta duh hna. Hi pakua hrawng ah cun dih kho dingin tuzan cu vei ah si ka hin a lam kai set ve lai. Pathian bia. Rel dingah ka duhmi cu tuzan ah Methai dal ruknak caang 30 le caang thum in a si lai. Pathian bia si caah hin ka van rel la le ka hnu te khin nan van chim ve dingah Jesuh Khrih min in ka van in nawl ta hna kha nan ka zulh lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. A biathiang Bawipa nih thluachuah cang ca min thangṭhat si ko seh. Kha a bawmtu van rel ta ka duhmi pakhat si rih lai i Luka dal 14 caang 18nak hi si lai. Caang 20 le caang nga a caang ka palh sual. Kha nan van ka zulh lai. Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve. Aa mer i a thawh hna i ahohmanh ka sinah a rami cu a pa siseh, a nu siseh, a nupi siseh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun a ka zultu a si kho lo. A biathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah cang caah a min thangṭhat in um ṭhan ko seh. Kha Pathian bia hi lungfian a har tuk. Thiang Thlarau nih a kan fianter lo ahcun minung chimnak zong in fian a har. Cawnnak hmanh zong khin pemh a har ngaingai. Cucaah Thiang Thlarau sawm bu te he si nan rak ngeih ve dingah kan nawl ko rih hna i atu a pahnihnak ka relmi ah khan zoh u law hringtu a nu, hringtu a pa, a u, a nau, a far, a nupi, a fale a huat hna la ti cu aw. A va mak ve. Ziah kei nih le chungkhar dawt rumro ka chim ṭung. Hika le huat a kan fial hoi ne ti kha van ruah hau hoi ai. Johan kuat khat dal thum cang hlei nga nak ah a unau a huami cu lainawng nan si. Lai a nawngmi cu a chungah zungzal nunnak a um lo ti kha nan hngalh a ti hoi le Bible hi ai kalh viarmi kha lo. Hika le na huat la ti si. Hika lei ah le Johan cakuat ah le unau hmanh a huammi cu lainawng nan si kha ti le ṭih a nung tuk hoi. Cucaah Pathian bia tete hi kan lung a pem lo ahcun Bible kan rel zongah ihmu a ku ihmu ku si ah khin a ṭha ngai mi a lo. Cucaah lung a pian belte tu ahcun Pathian bia kan timi vialte hi zeidah si kan ti ahcun hi a cauk hi Bible tiah Mirang nih an kawh ning kan i cawn i Mirang hlan i va ummi kha cu kei cu ka pur kho tuk lai lo i Bible timi hi zeidah sullam si ti AI ka hal ve le AI a ka chimh ning ahcun cauk tampi khomhmi bu ti khin a ṭial hoi ai. Collection of books a ti le a cu cauk sawsawh ma si ka van ti ah khin kai ziak lo. Cauk sawsawh uat ṭhuh zong cauk, ka bia zong cauk, tamain zong cauk, a cu Bible cathiangpi simi cauk ti ko cu aw ka ti le cu tikah ka lungchung tein keimah te ka ruah vemi le ka dah vemi cu Mirang nih Old Testament an ti i cun New Testament Phundang in Pathian biakam Bawipa Pathian a bia let ti lomi Bawipa nih zumtu nangmah le keimah caah bia a kan kamhmi ṭialnak a si ti hi ka duh tuk i Pathian biakam ti ka van lak hnu ahcun a rel a nuam tuk. Aw Bawipa nih mah hi keimah hna bia hi ka kamh ve ko. Ka vai lawm ve ti khi cohlan lo awk ṭha lo. Cauk rel i kan rel ah hin cun kan ralpa Satan nih a bia sullam an theih sual la tiah kan lak kanh lengmang kan thuh kanh lengmang le zei ngaingai thlarau vitamin lak kho ṭung lo khin dongh olte tu lio le bang ah cun nan theih kan theih online ah hi debate phunphai el hngial zong a tam cawnpiak ning a phunphun zong tam tikah lungvai vonh zong a ol tuk lio caan a si. Cucaah nangmah bak zong nih Bible hi na bih ve na rel ve Thiang Thlarau sawm bu te he fiang lak i si a dihlak kan fian lo hmanh ah kan fian tawk tal fiang lak i kan cohlan ta lo ahcun an chimmi paoh ah hin vaivonh a ol tuk ti hi ka van chim ta duh ko rih. Kha tuzan ah Bawipa lawmhtertu ti kha a tlangpi si ko lai nain tuzan i subject hme deuh i ka van lak duhmi cu Bawipa pakhatnak a chiami nih thluachuah an co ti te khi si lai i hi Matthai dal ruk sawm thum thum zong hi amah Bawipa nih pakhatnak ka chia hna seh ti duh ko. Lai Baibal ṭial ning ah khan zeidah tuah hna seh ti a duhmi kha kawl hmasa u law van ti le sau tuk khin a ṭial le Baibal dang le hi Mirang Baibal hna cun His kingdom and his righteousness a pennak le a dinnak kha kawl hmasa u law kawl lawng si la lo kawl i na cohlan hnu ah thil dang vialte nih an zulh lai pek a si te lai e tiah a ti. Zei ruangah dah cu pek ding cu leng luang a nei ko nain a kan pek ne lo? Ziah dah kan zawt kan fah nu le va chungkhar kan buai cercur ne a Khrihfabu tiang hmanh zong in ruah a hau. Cucu zei ruangah dah si kan ti ahcun a ruang tampi lakah tuzan ka chim duhmi cu amah Bawipa pakhatnak kan chiah lo ruangah a si. A biakam ning te hme cu pakhatnak ah ka chia u law keimah ka pennak, keimah i ka dinnak co hmasa law pakhatnak sining law cu hnu a dangdang a ra te lai e tiah ti fam cu. He hi ka dawt sai lo nu he kan i um ka hin bia ka chimmi cu kha ka dawt ka ti le hawi zeidah nangmah nakin dawt deuhmi ka nei hi aw ka ti le ka duh lo a ti le ahodah si a ka ti le Bawipa Jesuh Bawipa Jesuh ka ti hnu zong a duh ṭhiam lo keimah pakhatnak ka si lai i Jesuh pahnihnak ah na chiah lai ṭhat dawh ngai a lo ngai cu nain ka lehmi cu nangmah pakhatnak kan chiah i Bawipa Jesuh le a biacah le a biakam vialte pahnihnak ka chiah cun holh chiat lo te elmi kan neih caan ah khin buainak nih a zulh lai i ṭih a nung tuk dakaw. Amah Bawipa a Jesuh pakhatnak i ka chiah cun amah a dawtnak ka thinlung ah a nungmi nih hin nai lawmh lo caan hmanh zongah ngaihthiam khawhnak a luanter lai i dawtnak an pek lai i cuti tu cun a kal ning si cunglei i dawtnak kan rawn hmasa lo ahcun a luang ding um lai lo. Kanmah le kanmah dawt hi cu a bi tuk. Kan i duh lio caan le kan i um tlawmpal kum hnih thum hrawng ah i duh timi hna he dih kho cu kan i ti le a donghnak ah cun amah zong a van fiang ve i si cuti te cun kha pakhatnak si herhnak kong kei hi Kawlram ah civil engineer lei in bawi ngahmi ka si. UNICEF ah rian ka ṭuan hnu ah Mizoram ah cawng saya in ka ṭuan ṭhan. Cu hnu ah America ram ah 1996 ah khan kan ra. Kum 30 kan um cang. Tunai kum thar hrawng te khan Mizoram zong ka va pel ṭhan le kum 30 hnu ah ai dang tuk cang i Hei khakha Washington DC ah Laimi fuh panh ding zong cun rak um rih deuh lo le Farrawn pa Roland Mawng khi Pu Vum Son inn ah khin rak um. I hotel tlunnak tangka le kan nei ti lo hi zei dangdang kha asylum hna sok ding kan i tim ṭung. Laimi inn le lo tlun ding um lo tikah kanmah te hin hi tlanglawng hna kan i hlathlai kan i vei le cu ka Washington DC ah cun kan va phan. A kum vei kum khat le cheu rauh ah senu farual an hong phan ve. Chin Baptist Mission Church si hi a rak dirhtu hna khan kan rak i tel i chairman hna sau ngai in ka ṭuanter. A lu ban ah zei le zeidak an ka khinh ve lengmang le cun cu ka i kum 20 kan um hnu ah kum 20 kan tlin hlan deuh ah hin atu Reverend Thawng Kam te umnak khua khin mithi ruakvui ah kan rak kal. Cu ruak tlak zan ah cun kei kha kan Khrihfabu chairman ka si lio. Thawngṭha na kan chim kho ngam pastor zong kan nei lo le hen ti le eh chim ko la te kan cham ko la cu te ka ti le thawngṭha te khi sinhnemhnak bia te ka chim. Cucu nanmah Khrihfabu te nih khin crusade kan in sawm colh la an ti le aw si maw crusade ngaingai cu ka tuah ngam hnga maw ti zongah ka ti nak hin nan ka sawm ko ka ra te ko lai cu tiah ka ti. Cu ti te cun kai thok. Rian ka ṭuan cuahmah bu Food and Drug Administration ah khin zung ah rian kan ṭuan. Cu ka ṭuan cuahmah bu cun sawmnak tete in ka kal pah hnih khat pah ve lengmang. Cu ka kal pahnak tete cun si Laimi dirhmun nu le va chungkhar kong ka van theih pah chin lengmang tikah aw ziah hi Laimi America ram kan phan la le kan ṭha thluahmah la le kan i daw la le chungkhar vanram kan ser la le ti kan i ruahchanmi vialte ziah ai rawk cuahmah ko ne lo maw? Hi ai ṭhen cangmi an va um ṭhen dedeng ka hmuh hna ka ngaih zong a chia ka lau. Cu lio ah zei le zei khi dak mah le mah ai awk i ai that hna kan theih. Meithal kah hna van um hoi tikah ka lau chin lengmang. Cu bakah kan chungkhar thlacamnak kan tuahnak ah khin kha si kan nu ka kawi ka dawt Bawipa nih hin ka rian dinh i thawngṭha chim ding hi a ka kawh ko ee zeitin nan ruah cio thla cam hnik usih ka ti hna le thla kan cam kan cam dih ah si kan nu nih timi cu Washington DC ah kan inn man thong hnih reng lo kan pek nang nai rian na ṭuan lo keimah ṭuanmi lawng cun inn man hmanh kan pe kho lai lo kan fale le hin ngakchia deuh rih hoi tiah a ti i a ngamh lo a ngamh lo tikah kei nih van hnek chih ah le nuva karlak ah a buai sual la ti khalai phang i nuva buai kha cu bawipa zong nih duh lo i tikhan ka hrial ve ko ka dai Amah sinah ka dai dah in amah nak i ka dawt deuhmi Bawipa sin tu ah khin ka va zai. Anih sin i ka hran ahcun kan buai la cu aw. A theih lo kar tein khup kai bil le Bawipa na ka pekmi hi nupi ka dawt tukmi nih thawngṭha kal ding a ngamh lo hi van ka sik piak ka ti le Bawipa na van sik ciammam le i muai cawk lo khin caan neih le chun cawn hna mah nih chim ve te la maw kal lo awk ṭhalo khin amah na temtuar thluahmah ko amak tuk Pathian kawh ding hi a ṭhalei lawng na kan ko lem lo cu temtuarnak lei zong hin dawhawh Bawipa nih hin a rak kan kawhnak hi um le Cu a ngamh hlan chungah cun se keimah zong nih ka ti hram pah cang. Ti hram ka ti tikah e cuka khua cun si anih anih palik nan tlaih thong a tlan ti keimah ruangah dawh thong tla kaw ka ti hna le Ziah na theihmi zong si ṭung lo. Ka theihmi si lo nain thong a tlak hlan ah hin Jesuh dawtnak thawngṭha chim manh ning law thong tla la lo cu teh. Cucaah keimah ruang si cu ka van ti. Cu lio nu vai thatmi khan van um. Keimah ruang nih that hoi ee. Ziah nangmah ruang cu sila thah man a fial fial hlah. Thawngṭha bia theih manh lo caah ka chimh manh lo ruangah a si. Ka ti le tikhan si temtuarnak thawng si ka theih paoh ah keimah ruangah ti rumro khin kai kuaih ve le mitthli he hin ka rak tuar ngai ve cu. Cuticun kan van um kal lengmang he kum khat nawn a rau e kha kha kal a ngamh lomi kha. Cu hnu ah kan Khrihfabu i crusade kan tuah cuahmah lio ah a thinlung te keimah zong ka chim ta lem lo. Pilpit cung a kai hnu ah Pathian nih Thiang Thlarau na bawmh si lai. Ah, kan pa hi thawngṭha chim ah Bawipa nih a ka auh ko e tiah a ti nain keimah nih ka ngamh lo i cu lawng silon nang Bible cawngmi zong na lo ti hna a rak ka ti bal tak le cu a ka ti lio ka lehmi cu sawmtu hau lo keimah nih nuva ai dawh lomi ka leng hna la le bia ka ruah hna la le si ko. Jesuh zong kha sawmtu nei lo. Kal thluahmah le chimh thluahmah ko hna cu tikhur hna pei chimh hna kha kha ti khan ka leng ko hna la ti zong ah khin ka rak ti phah le pilpit cungin e kan pa ka thlauh lengmang mi ka sual tuk. Bawipa nih ka ngaithiam seh. Inn man pek awk kan neih lo le rawl zong kan ulh ko cang lai. Tu Khrihfabu le mi hmai le Pathian hmai ah kal cang seh tiah ka phuan ee ti le kannih Chin Baptist Mission Chati Crusade uar ngaimi kan si le maw thlarau lei tuimi zong khan tam rawl ulh thlacam ah hin pa kan tam deuh hi nau sung nih theih ko la. He nu tu han tlawm pa pawl hi Khrihfa upa 12 lakah 15 lakah pasarih pariat pahra kan chuak peng ko. Thlarau lei hi kan ṭam hal kan duh a tui ve le te. Hi cuticun hi a van phuan bak ahcun kut an beng le thlarau lei tui deuhmi hna cun mitthli tiang hmanh rak tla in rak i lawm tuk ve timi te kha tehte khan pah zong in ka van chim ta duh rih. I kei hi a dangdang theology sangpi, thlarau lei sangpi cawnpiak awk kan nei hna lo. Kan innchungkhar te tal hi cu chungkhar vanram ah ser ko usih. Chungkhar a biapi cem ti hi ka aupi cuahmah ve ko. Nu le va kan biapi tuk, kan fale an biapi tuk. Chungkhar a nuamh lo ahcun rian zong nuam lo. Nu le va sik bu ahcun a thaizing pilpit cung kai zongah Thiang Thlarau ai lawm kho ti lo. Cucaah chungkhar kan dam hmasa hau ti hi kei ka aupi lengmang mi te cu a va si. Tutan zongah si thaizing cawnnak zongah si si khawh chung khan Pathian bia ngaih khawh van i zuam ko u. Pathian bia hi keimah Baptist Khrihfabu ṭhangmi ka si le kan no lio te Sunday school an kan cawnpiakmi ai palhmi te cu tuah ding in an kan forh colh. Tuah hlan i theih ding vialte dawtnak bia vialte an kan chim manh lo le na ṭhat ahcun van na kai la, na sual le he na tla la, cucaah ṭhatnak va tuah u ti lawng te na khat le ka tlanval lio ah zu ding lo sei lo te hin ca kai zuam le kan khuami tlangpi upa pawl hna nih cun pa cung te an rak ka kawh le te khi pa cung sualnak tuah bak lomi amah van kai lo ahcun hau hme kai la ti nawn tiang khin an rak ti ve. Asinain atu Pathian dawtnak theih hmasa ding ka theih lo tikah sailo kan pawi tiang ah khin dawh ka hrin ṭhan rih lo cu. Ziaza ṭhat lio ah khan aw van kai ding in ka ruah lio ah Bible rel ka huam lo. Thlacam zong hi mi hmuh hnga nih cam an ka thiah lawng ka cam. Special rawl ulh taktak le vei khi ka dawi kho lo. Chunglei thlarau um lo ahcun a ngah lo. Cu hnu tu ah si tehte van khan pah ṭheo in Mizoram ah kan rak kal zong Bawipa hruainak a si ti hin kei cu ka cohlan cang i Sailo kan pawi lio ah siamah ka dawt nih hin kemp an tuah i kan kal ve la ti la kei cu kal ka hau lo ah zu ding sei le setama pawl ca si ko lo hme maw ka rak ti ve ko. Asilo Chief Minister Lal Than Hawla hmanh a kal. Bible cawng chuak pastor ṭuan lio mi zong an kal. Chungkhar an i lawm tuk le mitthli te ten khan mi ka hmuh. Cucah kal ve ko se ṭi ka the tangka bakin dawh cawk aw. Nan nih cu crusade free dawh si hi hi a man nan liam lo hi. Ticket bak a cawk le si amah be sian lo ah ka rak zul. Cu ahcun Pathian bia cu kai kemh Aizawl khuataw Cite lui timi ah khin ne thongkhat reng lo kan kal cu. Speaker pakhat cawnpiaktu councillor he tampi an um. An kan ṭhen le minung 50 50 in group khat ah a kan cawnpiaktu pa ṭapa kha a fanu ka siangngakchia si le a ka theih. Sir MC ti khan an ka kawh le ti Saya MC. Oh Sir MC na rak lut ve maw? A ka ti. Oh si ka rak lut ve hi. Cozah pi nih dawh usa pek tuk le atu lio i revival a tlun cuahmah lio ah hin cozah rianṭuan zong zarh khat bak camp i ka lut nan ti ahcun leave pek loin rianṭuan bantuk in lahkhah a full in kan in pek hna la ti tiang khan cozah in order chuah cu Khrihfa ram ṭhan hei ṭhat ning maw? Ee, cuticun kan siaci pa ka chimh ve le ṭha tuk kal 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 kan va kal le minung 50 tein kan nu kha cu dang an um ve. Cu kan siapa nih a kan hal hmasa cemmi zei kei cu misual ka si lo, sualnak zong ka tuah lo, thil ṭha a tuam le nunpi mi ka si caah vancung khua kai la a timi paoh nan kut thlir u. Hawi hlan cem ah ka va thlir ko. Sunday school an kan cawnpiak ning te khan ka thinlung ah caam cu. Cu tikah ka pawng ummi minung pathum li nih khan keimah khan ka zoh hnu ah khan din tek nan thlir ve. Kan siapa nih, "Oh, Sir MC, mah ziza ṭhatnak bakin miṭha na si ruangah van ka kai la na ti caah si na va ti ṭha ve," a van ka ti le ka tei viar hna ti phun te khin ka thinlung ah khin porhlawtnak a ra. Cu bak ah a van pehmi cu kha chim la ṭha tein ngai. Mah ṭhatnak in van kai la tiah kut na thlir i kai lawm ko. Sihmanhsehlaw hell ah na tla lai i hell tlami lakah ziaza ṭha cem na si lai i khuabawi ah an rak in thim te la a ka ti ko cu. A cu hell ram i khuabawi chief minister zong zei hlei hlah mu, president zong hell ram ah cun zei ṭuan ṭhahnem lo si cu an ka nihsawh ciammam le ka lung chung in ka lungfak ka thinhang ka ning zong zak pah nak hin kai nihter ve. Kawl Bible kai put lai Lai Bible Mizo Bible he an cawnpiak nan palhnak ka bawh la ka ti la aw ka bawh ko hme cu. Ka bawh cuahmah lio ah Bible phunphun ca van kan cawnpiak mi lakah Salm 62 hme pakua kha ka rel la nan van ka zul la mu. Minung vialte hi an ṭhatnak Bawipa nih cuai a thlai hna tikah miṭha bik hmanh khi pakpalawng nakin an zaang deuh. Bible bak ah ka van hmuh le ka rel bal lomi e ka zaang deuh maw? Bible la palh la lo ti kha ka zumh ṭung. Ziah zan deuh ahcun a zaang deuh paoh hel tlak, a rit deuh paoh van kai in pei kan rak cawn kha ka ti le ka lau ko. Kawl Bible ah ka van rel le zoh ngianh daw tu ro di anatta misual vialte hna cu he pakpalawng a tei si do a tei si do tu ro di mo ta phi chia i miṭha ai timi vialte zong hi lih lawng te an si. Cuai thlainak kha Pathian nih a chiah hna tikah an zapi tein pakpalawng zeihmanh lonak in an zaang deuh. a ti le aye a zaang deuhmi pei kai tel hi ti kha ka van fiang bak. Cu bak cun an kan cawnpiakmi tete khi ka van duh chin lengmang. Thiang Thlarau nih van ka bawmh ve cang le te he ka ka kai an le tin mit ṭhep lo bakin zun zun hmanh ka siang ti lo. Nawt he vei he kai ve le ka ngai ka ngai le annih cu crusade camping an tuah khin a donghnak ah khin kha nanmah tein thla va cam u law Thiang Thlarau bawmh va hal u an kan ti tawn. Kannih cu kan chim le nan ngaih le tihin kan donghter. Inn ah zeitluk in thla nan va cam cu kan thei lo. Pumpak tein thla ka cam ve le thla ka van cam le ka thlacam a hul lengmang. Ziah hme cam awk ka theih ne lo ka ti. Ka Bible kan cawnmi ka rel ṭhan. Mah lon ka van cam ṭhan ruah hna sur pah. Teimak tein hi lawi lo bak in ruah lak le vei lak an thla ka cam ka cam le a donghnak lei ka beidongh dedeng le khin Thiang Thlarau bawmhnak in ka thlacam he van tui ciammam le aw mitling lo ka sinak le Bawipa Jesuh thawng lawng lawng mitling kan sinak kha ka thinlung ah lut thluahmah ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Aw ka mitthli he kai ciah, ka khup kai bil, hi hnahchawn hnawm lakah a bawh hna ka bawk phunphun khin ka thlacam mi cu mitthli tlak si ko na khin lawmhnak lawng te ka chim ko cu ti hin hi ai a va mak ve. A ruah zongah kan buai lo, a zei dangdang zong kan buai lo, lawmhnak lawng te lawmhnak lawng te ka van nei le cu ri cun Pathian bia hi Thiang Thlarau zaangfahnak le bawmhnak thawngin Pathian bia te hi kai duh cemmi le he kai lawmh cemmi le ka hawikom ṭha cem ah ka chiah ve cang i cuticun ka fanu hniang a min zong ah khin ka sakmi cu Cross Par Mawi tiah min ka sak. Ka saya hawile nih cross cu par bal lo sayapa na palh, rose par mawi tiah va thleng an ti le a thleng nai sai hlah. Rose par nak ai dawh deuhmi cross hi vailamtahnak hi kei ka ca cun pangpar vialte nak in ai dawh deuh, a rim a thaw i amah thawng lawng lawng in pei hrin ṭhannak le nunnak ka co cu ka ti le ka let siang lo ee tiah ka ti i cuti te cun ka fanu min tiang zongah ka van saknak khi si ti kha tehte khan pah tein ka van chim. Cu hnu cun Pathian bia ka van duh ka van re tikah tu bantukin ai kalhnak tete bantuk a lomi kha ka hmuh lengmang. Dang zong ai kalh bantuk kan ruahmi ka hmuh tonmi te si ka tehte khan ka chim ve lengmang la mu. Tu zongah ai kalhmi bantuk a nu siseh a pa siseh a far a u a nau a nupi a fale tiang in amah le mah zong a ti cu ai huat lo ahcun huat cu danga ka ti. Mirang Bible ah zei thla hman hnga ka ti le hei ce bak a hman ve ko. Ai huat lo na ka zultu si kho lo a van ti le Methai ah cuka zawn te nolhmi ahcun kha bantuk a chungkhar an neihchiah vialte a kaltakmi cu a hlawmi cu let zakhat in an zun lai i zungzal nunnak zong pek an si la ti a chap hoi le aye ziam he hi si ne hnga ka ti. Johan dal khat caang thum hlei nga ka van rel le unau huat a ṭhat lonak kong ka van hmuh. Nu le va kong ka van rel le thihnak dah lo nih ṭhen ti hna hlah seh a van ti hoi. Dawtnak lawnglawng lei bau van ti hoi. Hi ka le huat a kan fial hoi. Bawipa na bia hi biatak a si ko nain ka lungpiang lo ee tiah hin Bible ka rel ah hin rawl ulh thlacamnak te he hin hi ka cang hi ka cang ai kalhmi hi hong ka bawm tiah dawh ka hal ve lengmang tawn cu. Kai manh caan deuh tete tu bantuk cawnpiaktu ah hin cun si rawl ei a hau i te thazaang neih hau. Hi vei ah a karlak i kai dinh kai manh caan poah nithum rawl ulhnak tete hin Bawipa mithmai ka kawl ve lengmang le cu bantuk caan i Bible kan van rel hna hin lung hna kha piang khun Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak khi si lengmang la maw? Kha asia kan tlangtar hi Bawipa pakhatnak ah chia lomi cu si thluachuah hmuh a si lo i pakhatnak a chiami lawng nih Bawipa thluachuahnak an co tiah kan timi si fawn tikah hin kha cuka zawn te cu kan van dawi lai le kan van kawl tuah hnik lai. Khi Genesis lei ah hin huat timi biafang te kan hmuh hoi cu. Genesis dal 20 le dal 9 Caang 30 le 31 zawn te ka van rel hmanh lai lai bawl bawl ṭial ning tein. Cucaah Jakob nih khan Rachel zong cu ihpi i liahnak khan a dawt deuh. Kha cucu van ṭial. 31nak zawn te hi Lai Baibal a ṭial ning ahcun Bawipa nih Leah cu dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah anih tu kha fa ngeih khawhnak a pek a van ti. A Mirang Baibal ah ka van zoh le aw, The Lord saw that Leah was hated. Bawipa nih Leah hi huatmi nu a si ti hi a hmuh ee ti hoi ai. Kha hei bak a hman cu a dang Bible a hman lem lo zongah khin te biadang te a hman hman ah footnote te khan a ṭial ṭhiamṭhiam. Hi ka hi original Bible ah cun hate ti khi a chim duhmi si ko tiah an ti. Kha a cung deuh ka van rel ah khan le Liahnak in Rachel a dawt deuh a ti. Cucaah hika i na huat lo ahcun a timi he hika Baibal ning kan zoh ahcun va huat taktak i khi zei rel lo i va um khi si loin Bawipa pakhatnak i kan chiah lomi paohpaoh khi Bawipa can ai i kan dawt deuhmi paoh khi Bawipa nih hua ta u law silole Bawipa tu ka daw deuh u law a dang paoh kha pahnihnak pathumnak ah chia u a ti duhnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Nu le va i huat ding le hlawt ding a si lo. Kan i daw ko lai asinain Bawipa kan dawt tu kha pakhatnak a si lai e. Chungkhar lei kha pahnihnak le pathumnak. Hlan phuahmi praise and worship hna le solo an sakmi ka theihmi cu a pakhatnak Jesuh, a pahnihnak zong Jesuh, a pathumnak zong Jesuh ti khi a rak hmaan tuk ti khi ka van tlaih khawh lengmang cu. Aw hi a pennak le a pennak timi cu Jesuh nih a kan uk khawhmi, amah a kan control khawh ning te nun khi a pennak. A ram timi cu a ram timi kha amah duhning te nunnak kha a kingdom a si. Cu hnuah a dinnak timi tu cu zumhnak i kan hrin ṭhan i Fapa Jesuh bawi le khamhtu kan van cohlan bakah amah Pathian dinnak kha nangmah le keimah a kan hrawmh ve. Amah Bawipa ta lawng te simi kha kan nunnak ah i lak cohlan hnu lawnglawng ah a dang cu chap nan si lai e ti tikah hin amah Bawipa pakhatnak chiahter kan duhmi si ti hi a lang. Kha tunai Bible Jakob mi nupi le fale kong ah khan ka van kal tuah hmanh la. Dawt lo deuhmi, huatmi a si kha Pathian nih a theih caah faneihnak a pek a ti le kha Leah le Rachel an i neih hi zarhkhat hrawng lawng ai rau. Zarhkhat a unu a neih hmasa, zarhkhat rauh ah a naunu kha pa nih pek. Ai ruangah chia ko usih. A naunu dawt deuhmi ai dawh deuhmi nu kha fa nei lo le a unu fa nei. Fa van nei le a fa pakhatnak ah a chimmi le min ai sakmi cu Reuben a ti. A sullam hi ka vapa nih a ka dawt deuh cang lai tinak ah Reuben kai sak e tiah a ti. Kha a bia te kha van la tau lo. Ka va nih a ka dawt deuh cang la ti cu a ka daw lo tinak si cu aw. A dawt lomi kha thinlung ah khat tuk. Kha cu hnu ah fa pahnihnak a van nei ṭhan i Simon tiah min a sak a ti. Cu Simon a sakmi cu a sullam ah ee dawt lomi ka si hi Bawipa nih a ka theihpiak cang a ti. Dawt lomi rumro kha thinlung ah khat eh nan tlai kho dak maw khi? Dawt lomi a lungfahnak le a celh lomi kha dawh min ai sak thluahmah cu. A pathumnak nei ṭhan le Levi kan ti la ma Levi ma Lai holh cun Levi kan ti la mu. Levi van neih le aw a sullam ah a pek hoimi cu zeidah a si? Atu cu ka vapa a rak ka daw lo tu kha keimah sinah ai ṭem ve cang la a ti le ruahchannak khin ai sak. Fa pathum le i a min sullam vialte he kan ka vapa na ka daw lo. Kei cu mi vanchia ka si. Tinak lungfahnak lawng te ai sak. Cu tikah zei amah nunnak ah lungfahnak in luatnak a hmu hlei lo. A lungre thei. Oh, Pathian nih a van zaangfah le van bawmh le sila a palinak a van nei le minai sakmi dawt le dawt lo kong kha chim ti loin atu cu Bawipa ka thangṭhat cang lai a ti le Judah ai sak cu. Cu bakah Bawipa i lawmh khawh ning cu a mak tuk. E, atu cu pakhatnak ah chia ka theih ve cang ti le Bawipa thangṭhat timi min bak Judah van i sak tak cu. E, thangṭhatnak zong ah hin te Bawipa min thangṭhat si ko seh ti zong a um. Hallelujah ti zong a um i hihi tu zong ah hi i el pahmi le chim pahmi um tawn le keimah ka fian ning te tu cun e thangṭhat timi cu nan senior pa ṭa a dinnak le felnak le rianṭuannak kan thangṭhat nan hallelujah cu kan ti ngam la lo amah ta si lo Bawipa ta lawng lawng si kan pastor nu a fel tuk a rianṭuannak ah kan thangṭhat bak thangṭhatnak zong kan pek upatnak zong kan pek nan hallelujah cu a co kho ding a si lo Bawipa ta lawng lawng a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha tikhan kei ka fian ning te si ve mu. Tu zongah kha Judah kong ka phan. Bawipa pakhatnak ah chia cang ning law van ti le Bawipa khi a zeizong ah thangṭhat cang ning ko van ti le hla lei sak lawng thangṭhat si lo mu. Nun ziaza i nunpi zong khi thangṭhat. Ngai ngai tu fanei kan si hna le kan fale sikul ah an hmak hna chiat deuh le saya ten kan kawh ahcun zei kan thang a ṭha lo kan thang an kan chiat le sik hna an hau cu le kan fale nih cacawnnak ah a uat an hmuh pakhatnak an hmuh e cu bantuk in sia te nih lawmhnak an van kan chimh tikah kan thang an kan ṭhat kan thang an kan ṭhat tikah zei kan i lawm Bawipa zong hi a thang kan ṭhat tik ai lawm ve. Bawipa lawmhnak kawl si kan ti lengmang mi te kha a si cang la hi hi. Aw Judah cu a tuanbia hin van zoh tikah hin an naupa Joseph that usih an ti lio ah khan thangṭhat timi pa Judah nih zeiti kan thi le kan sa si ve mi thah taitai cu ṭha lai lo a zuartu in zuar usih a ti le thangṭhat timi nih a nun a khamh i Egypt ram ah a kalter i Egypt ram ah thluachuah nganpi a va cotu ai cang. Bawipa min thangṭha ko rih seh. Kha chungkhar kan i daw ko la Jesuh nak belten si i daw hlah usih. Jesuh pakhatnak si ko seh, a bia pakhatnak si ko seh. Cu hnu ah a dang lei hi cu automatic khin ai daw ko. Ai ngaithiam thluahmah ko. Khi ti khin a kal. Cucaah Judah cu Genesis 49 ah khan Judah kong ṭialmi cu e Judah cu chiandoih bantukin ahohmanh nih tei lomi si lai i a bawi fung a timi kha siangpahrang ṭhiangṭhawn a nei zungzal lai e tiah ṭial ko. Judah rin aw faam van nei van nei le a pahranak ah David ha van ka zul hmanh u. Methai dal khat cang thum van theo. Judah fale pawl ai chang chang kan van rel la maw? A pahranak bakah David a hrin. David in a fale vialte minung 21 siangpahrang an ṭuan hoi. A va mak ve. Aw Judah bawipa ka thangṭhat la timi nih rian tam tuk a ṭuanter hna ai ti hi hika zawn te van lak ta ka duhmi te cu si. Kha kan van rel tuah la. Judah cu Perez pa si ti u. Ka zul u. Perez cu Hezron pa si. Hezron cu Ram pa si. Ram cu Aminadab pa si. Aminadab cu Nahson pa si. Nahson cu Salmon pa si. Salmon cu Obek pa si. Obek cu Jesse pa si. Jesse cu David pa si. A pahranak ah David. A tefa vialte thluachuah an co thluahmah le siangpahrang lawngte 21 a chung in a chuak he. Bawipa pakhatnak chiah va ṭha ve. A va sunglawi ve. Ziah hme thluachuah kan co lo kan nih chung kan van chiat kan ti sual maw? Kan van chiatmi Bawipa pakhatnak kan chiah lo ruang te si ko hnga lo maw ti hi dawh. Hi tuzan hramthoknak te i ka van chim duh bik mi cu si kha si ahcun David i a fale siangpahrang 21 hi Baibal i a donghnak bik lei ah khan ai ṭial. Israel pennak pahnih a ti le chaklei le thlanglei an i ṭhen. Cucu Judah le Benjamin phun hnih kha thlanglei ah an ṭuan i David siangpahrang rianṭuannak si. David ri khan hi Solomon, Solomon dih in Rehoboam, Abijam, Asa, Jehoshaphat, Jehoram, Ahaziah. Ahaziah van changtu bakah nu pakhat a lut i Athaliah. Athaliah timi nu nih kum ruk Israel thlanglei uk ve. Cucu Azariah i a nu kha si i a fapa David tefa Azariah a thih tikah amah a van chawngtu ding amah fa phunphai a um hna hlah seh dawh. David cithlah Judah cithlah vialte ka thah a thah hna a ti le Bible ṭial ding te mu. A van thah hna hnu amah nih siangpahrang ṭuan i Min Aung Hlaing bantuk amah le mah siangpahrang ai pe kum ruk a ṭuan. Cu lio te ah David cithlah simi Ahaziah a fa Josh timi pa hi kum hnih te lawng si. A pa far David tefa a ni nih kum hnih pa te cu a thuh le mi nun a thah ve sual la ti le kha mithattu nu Athaliah timi nu kha Ahab le Jezebel i an fanu chaklei pennak i siangpahrang fanu kha ai ṭhit sual. Siangpahrang fa veve kan i um lan ti le Jezebel cu nan van theih dingah Naboth mitsur dum a chut i Naboth a thahtertu hna profet hmang in Bawipa nih Ahab nan nupa hin he Naboth thi an liahnak uico nih hin nan thi an liah ve te hna lai. Ziah dah hi bantuk rian nan ṭuan? A ti le dik lo tuk i ṭuanmi kha a donghnak ah cun mi kut in an thi ve le an thisen luangmi uico nih a liah ve taktak ti tiang nai ṭial. Cu fanu zum lotu fanu ca i ṭhit sual tikah he Baal biaknak hna zong a luhpi. E hika Pathian tlaihchanmi David tefa vialte that hna ning law biaknak dang lei ka pah ber hna ning law a ti le cu lio ah Pathian a timh cangmi hrat cu Bawipa cawlcang i Bawipa cawlcanghnak hi Zakaria ngan pahnih tio a hme pariat nangmah an ramhtu cu ka mit falai a tawngtu bantuk an si lai. Bawipa nih bia thluachuah pe seh. A sullam zei? Bawipa dawtnak a hngal i a fale hna a nawl ngai cu amah ko mi an ti hramtu le an nek an neih tu an um ahcun na pa Pathian ka mit falai an van ka tongh bantuk ka thin hang lai i nangmah phuhlam hau lo tein keimah nih ka hlam lai e. Bawipa min thang ṭha ko seh. A va ṭha ve aw. Bawipa pakhatnak chia va sung lo ve, a va miak ve, va hlawk ve. E Pathian dawtnak in si kei zong Bawipa pakhatnak ka chiah le ka kum lei kap hin cun si ṭhang cuahmah na hin suimilam pahnih hna phung ka chim ve ah hin ka hei ṭhawng ngai ko. Pilpit cungah hin cun aw ti hna le rung lian ceu bantuk dawh ka si ve cu ka hei ti ko le mu. A peih taktak lei kha si lo khin ti chim lei ah cun kha cucu si kha vialte kha Bawipa nih a duh lo caah an thuhmi pa te kum riat a si bakah hi profet pakhat a ra i siangpahrang nu Anna tingmi nu tu kha a tlaih le thahter hna le kum riat pa te David cithlah te kha siangpahrang ah an canter e. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha vialte kha zeitin hme can hnga? Bawipa nih a ven. Bawipa ka thangṭhat la timi ah Bawipa i lawm tuk. Huatmi ka si ti chung vialte Bawipa i phuang rih lo hi. Cucaah kei ka van chia tuk ti lai u ci. Kan nih chung cu e cu e kha kan nu nangmah ruangah kan pa nangmah ruangah ti hlah. Bawipa kha pakhatnak te chia ko. He a ram le a dinnak te kha la hmasa bak law thil dang cara ko la. Kei zong Pathian pakhatnak ka chia a rami te pakhat cu zei ngandamnak le tarthiam lonak. Asia biahal ding a um ai. Bawipa pakhatnak chiah cu kan duh cio le zeitin thla kan chiah la. Tu kan fale pawl cu biahal ding an thei tuk le mu. Hau zeitin kha thla kan cam la kan ti zong le ziah thla cam a hau. Bible rel ziah zeirung thla Bible ka rel la. A ruang te ṭha te chimh ta lo ah hin cun si cawnpiak ning khi ai palh kho. Kan nih nih rel kan vuak hlah ti lei kap khi an duh lo kan fale nih cun. Lai lei cawnpiak ning hi tu ka fanu le pahnih zong hi cawnpiak an kal pah nak ah hin an ti le he ka pa Lai nu le pa cu nan fale nan kan cawnpiak ning a tlangpi hi nan palh tuk ee. Tuah hlah kan vuak hlah tin hme cu cawnpiak ah nan rel cu cawnpiak si lo an kan ti ko. Aw a si tak e khua tampi a ka ruahter ve cu ka fale hna Mirang ram a cawng a ṭhang cuahmah mi an idea hin tampi hi kai lak cuahmah ve la mu. Kha cu bantuk hi Bawipa pakhatnak chiahnak dingah cun zumhnak hmaan in hrinṭhannak co i kanmah ca biakam a kan pekmi vialte kanmah ca i lak i rawl ulh thlacamnak in amah he fellowship tuah. Rawl ulh thlacam cu zei i chawnh si hme cu hi ka farnu pastor nu le sailo nu nih chawn peng le hang na chawnh ka ti na theih ko cu ka ti le Mary nu soi ko la ka hei ti le a si lengmang cu an ṭuan ṭi lio kha mu ai chawn deuhmi cu zei an thinlung an i thei An i komh deuh. An rawl duhmi zong an theih. An i ngamh. Khah ka ra la hi ti le cu tikah don dingah khan ai ready ko ka dong hme ka vei hme nawl hau lo. Thlacam kan timi hi Bawipa he bia ruah a si, i hawikomh a si. Hal lengmang khi si lo. Bawipa kai lawm tuk ee ti khan dawh tampi kan chim la cu lawmh ding a chuak thluahmah ko la. Kan cam lo tuk kan chim lo tuk le Satan nih a kan fir piak lengmang. Cucaah thaizing zongah ai manh mi cu van i hnek law ra u. Keimah zong hi UNICEF ah officer pi ka ṭuan, cawng saya ka ṭuan le Mizoram ah hi high school tinchia khuaisan hna khi nangmah nih rak tuah ti le ka thiam khan ka theih lan ka bochan ngai cu. Cu tiang zongah cun hell tla ding lak i ziaza ṭha cem ka rak si ve. Atu ah si evangelist lakah phundang an ruat loin anmah te nih cheukhat ai chimmi cu zu tama ka rak si le hei a timi an um ko le zu tama phe tama in sual tama in thawngṭha chim an um. Kei cu zu ding lo sei lo tein ziaza ṭhat bu tein ka ra le ziaza ṭhat bu te i chairman hna hruaitu ṭuanmi he tla ding um khawh a si. Miṭha mi ca kei cu ka ra. Kha cucaah Pathian bia te ka pemh ning te hi ṭha tein ngai ve law lung zong a piang ngai in ka ti la mu cawnpiak ka thiam lo nan Thiang Thlarau nih a kan bawmh ve lengmang. Zumhnak hmaan in hrin ṭhan a herh. Atu ka hrin ṭhan ma ṭhan lo ti hrawng ah ai laklawh mi um khawh a si. Kha thaizing kan cawn dingmi ka van com pah la le hi kan pastor te zong nih cawnnak an ti le sermon le cawnnak kan cawh le mu zumhnak timi te hi ka van in hal tuah hna lai. Pathian biapi khin si lem la lo. Example te khin hal ka duh i kha ka fale mino deuh ka hal lai nan min le vei ka van tlaih khawh lai sa kutdong in ka sawh lai nan thin hang hlah mu e ka pu ka pa sai lo pa nih a ka dawt tuk le bia ka hal ti tu khin nan rak ka ruah piak la mu kha zumhnak timi te kan kawl tuah lai zei hi dah si hi na zum maw kan i ti zum kan i ti viar Asiah zumhnak zeidah si kan ti lai i kha kha kai angkirang ei mi ka fanu kha ṭhu ko dir hau lo na pa sailo pa hi kum zeizat a si la tiah dah na ka zum na duh zat paoh van zum pakhat tein 50 ya a piu chi ah na ka eh lu piu chi ah na ka ṭhum le kai lawm tuk kum 50 na ka dawt ti nak si kha pakhat nih kum 50 na zumh maw kha pakhat hrawng ka hal rih la le sun kan mak ko la na hi ka lai ṭhu mi angki nak kha oh nangmah oh na pa sai lo pa kum van zum ve Thang deuh in 51. Ai va ṭha ve kai lawm tuk ai. Kha ka fanu kha pahnih nan zumh le zumhnak pahnih ah ṭem aw. Cucaah ka zumh rua timi hi nganh khawh si cu. Khate kha dawh ka langhter duh cu. Kha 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 hika len pakhat hrawng cu hal ka duh ko e kha hika ka fapa angkirang kha Na pa Sailo pa hi a kum van zoom ve. Thang deuh in. Oh yeah. Tar chia ka chia ve hoi ai. Ah, na mit tha lo tar mit nai chok hau. Ha kum 50 timi ka fanu kha ka hal than lai. Kum 50 ka si le si lo betting na ngam ma? Ngam lo. 51 kha teh ka fanu betting na ngam ma? Ngam lo. 75 teh kum betting na ngam ma? Ngam lo. Nan fim tuk. Ruahnak hi zumhmi hi ngamh phung a si lo. Ka zum rua kan timi hi van kai in la maw kai fiang lo an ti viar la. Zumhnak hmaan zummi cu an i fiang bak hoi. Kha thaizing te ah kan cawn te dingmi tu kan cawmpiak hna mu. Pathum nan zumh i zumhnak pathum ah ṭe Sailo pa kum cu pakhat te lawng si ko. Kha ka chim cang lai. Ka kum hi kei hi ka pa hi catial thiam le a sining ten ka chuah ni thla suimilam tiang a ṭial i atu bak ah hin 69 ka si. Hi hnu thla thum October 24 ah 70 ka si lai. 70 cu ka tlin deuh lo caah 69 ka si. Kha fanu ka kum na thei cang ma? Kha van zoom ṭhan tuah. Na pa Sailo pa kum zat si lai tiah dah na zumh cang? 69. Dollar 1000 betting na ngamh la ma? Ngam. Zei ruangah dah na ngamh? No, na chim cang. Ka theih caah van te. Zeitindah na theih? Na ka chim. Ka zul u Rom ngan pahra. A hme hlei sarih. Zumhnak cu biatheihnak in a ra. Theih a hau. Thei lo pi ka zum rua kan timi zumh a si lo. Ai palh viar. Kha cucah kha tete basic te khin thaizing ah kan cawng rih te la le fian lo awk ṭhalo khin cawngsa hna ka si cah khan tu bantuk i hal pah i ceih pah te khan kan ti la le te Pathian bia zarhpi ni kan ngaih lengmang i fiang huaha lo lawi lengmang a si ruangah dawhaw kan nun ai thlen khawh lo cu. Cucaah lungfian a hau, kan chung a nun a hau. Kan fian hnu ahcun zei paoh kan ngamh. Kha zumhnak cu biatheihnak in a ra. Bia cu a van ti le Jesuh kong chimnak in a ra a ti. Jesuh kong ah khan ruah ding a um ṭhan. A nu min a pa min Mary le Joseph kha maw kan theih la? Kha nih khan maw zumhnak a kan pek la? Si hlah. A chuahnak khua Bethlehem si maw? Si hlah. A zei zawn te dah kan zumh lai? Zei ruangah dah minung hi hell tla ding kan rak si i zei ruangah dah khamh kan hauh i zei ti tein dah kan khamh ning a si timi zawn te kha a Jesuh a tuanbia biography si lo a kha zawn te a muru zawn te kan tlaih khawh ah khan cun ai ye hi tluk fiang hi maw an rak kan chimh lo ti khi keimah lila zong hi hi kan no lio Sunday school ai palh mi vialte a ṭha ngai ko nan mu ziaza ṭhat cu ṭha tuk caw nan ziaza ṭhat bu te hell tla ding kan rak si mi ka ruah an ka ṭih tuk le cucaah Sunday school teacher pawl hna zong thaizing hna tampi rak ra kho law ti ka duh ngai si Bawipa na kan zaangfah cun kha vialte a basic te chim fawi te fiang te ṭung khin cawnnak kan nei la le PowerPoint te zong in kan piah te la le ti kha ka van chim duh rih i kha atu ah khan ka fanu le nih Sailo pa kum cu 69 ti an theih lan zumh cang theih hnu zumh si cah khan an hna ngam Inn ah va lawi sehlaw rawl ei lio zongah Sailo pa kum thla sin a zumh ti hna sehlaw rukkua ti la. Ai kholh pah zongah rukkua ti la. A mang zongah rukkua ti cang la. A palh kho ti lo. Zeicaah a neitu sinin hme a theih cu Thaizing ah a neitu Bawipa nih a chimmi bia te kan dawi la le kan coih hnik la le cucaah cun thaizing kha pel lo tein rak ka rat khawh dingah ka van in sawm rih ko hna. Kha hika kan van cawn cuahmah mi lakah khan Exodus 34 dal 14 nak ah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian nih small letter te ṭial i Pathian dang nan bia hrimhrim lai lo a van ti le Bawipa keimah cu hnahchuakmi Pathian ka si hi tiah a ti. Hnahchuak a tinak hi a sual tuk maw ti thla si hnga? Rualuk Baibal nih cun hamh hmangmi Pathian ka si a ti ve. Cu ka zawn te cu biafak a lo nain keimah hi pakhatnak an ka chia lo sual la ti a phang tuk le keimah pakhatnak nan ka chiah lo ahcun na nupi pakhatnak na chiah cun ka hnah chuak la tinak si cu. Kha na hawinu na hawipa na dawt deuh. Tangka na dawt deuh, na rian na dawt deuh ahcun ka hnah chuak lai hi a ti le Bawipa pia hnah chuah cu thluachuah a pit la cu. Cucaah hi te a biapi tuk i tuzan kan thawkmi te zong hi Bawipa pakhatnak chia biapi tuk. Bawipa pakhatnak chiami Baibal ca tampi kan hmuh hna lai. Abraham a kawh ka tein a nawl ngaih thluahmah mi pakhatnak chiam a nawl kan ngaih cu pakhatnak chia lo min a nawl kan ngai theng lo. Cheuhra cheukhat ka ta ti zongah I don't care kan ti le kan pe theng lo. Pakhatnak kan chia lo. Kan duhmi thil paoh tu kan i cawk le hmailei kan thluachuah pit ding fiangte kan theih cia lo ruangah hin a nawl kan ngaih lonak zong si. Cucaah hmailei a ra dingmi na co dingmi a biakam covenant ti zongah ṭial le Mirang Bible ah khin oh kha Old Testament zong biakam a hlan ahcun biakam hlun biakam thar an timi te kha ka van duh ngai cu Bible ka rel la ti nakin Bawipa nih keimah cah bia ka kamhmi ka rel lai van ti cu ai dang tuk. Cucaah Bible ka rel la ti hi hi hrial kai zuam la biafang hman te tiang zong hin mu. Roma ngan hlei nga te a hme pali Cathiang chung i aa ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an ṭialmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha a donghnak te ah ka van chim duhmi cu Joshua Van kan fapa Haupaoh nih si kan i uang i Asia ram dihlak zong nih hi vawleicung nan theih Indiana zongah kan conglawmh la kan ti le kan cah le tikhan hi Malaysia zongah Mizoram zongah kal i kan i lawm tuk kan min a kan ṭhatter. A chimmi chung tein pakhat te lawng ka van lak ta lai. Oh. Pakhatnak ah a nu i si hi Sailo nu te pawl ruah ning hna zong in a no lio ah hin sianginn ah hin mi he ai si pah, ai ti hram pah, ai vua pah i kawh a tong pah lengmang a ti. Cu hnu a nute, a nute si ma? A nute umnak le khuadang ah kan ṭhialter an ti. A nute nih hin bia chimmi cu kha fapa cu vai vuak le vai ve cu vuak cu kan thlauh ruam lo nain sianginn i warning pek lengmang cu zei ṭhathnem ṭung lo. Cucaah cun i vua ko poi lo ring chungah vai vua a ti cu. A si tak ti le aw. Ring chung i zuamnak i kal ding in practice a tuah le kha. A nute bia a nung. Kan fale cawnpiak mi hin nung ve tuah seh an ca ṭha ding lei kap khin chim tuah hna sih ti ka van duhmi pakhat te. Rawng khat a sungh lio kong te te khan vei khat an tei. Rawng khatnak kan i ṭhua le ka tei ngai ko a ti. Ka tei ngai ko caah ka hna ngam le rawng hnihnak zong eh ka tei tuk la ti khin porhlawtnak ka nei a ti. Cu keimah tein ka tei ko la ka van ti bak ah kan van i nolh le seh kan pai na ka hngawng na ka rek le ka thlah ti lo le sung ka khan le nok ko na ka tei ko ti. Cu hnu cun Bawipa tel lo cun zu siap zong kai ti ngam ti la lo ka ti le Bawipa thawng lawng te Jesuh thawng lawng te ti hi thla zong ka cam kan dih hnu zong ah ka cam amah thawng in pei ka tei hi ti hi kai fiang tuk cang ee Bawipa min thang ṭha ko seh zu siap zong ah Jesuh pakhatnak chia hau Na rian zongah Jesuh chiah hau. Abraham hi Genesis Kha kan caan dih cang a lam keimah tin kai tuah le mu thaizing le kan peh ko lai i pakhat te lawng ka lung ummi te ka van nolh ta duh rih mi cu America rampi nih hin hi pastor te carel tuk men si ka nak nan then in chimh cang hna ko lai. Tuan deuh lio ah Pathian pakhatnak an rak chiah. Halkha tiang missionary an rak kan thlah piak. Cu lio pakhatnak an chiah lo Bawipa an cung ai lawm tuk le a lam kip in thluachuah pek hna le India ram he ram kip an phak lonak zong um lo. Hi tluk nuam tuk i um dingmi khal kha hna khin khuasik lakah hi kan pu le pawl hna thil hmanh i hruk huaha lo lio ah thawngṭha chim an rak ra Bawipa i lawm tu ah thluachuah an co cuahmah le atu ah an dihlak cu si lai lo nain cheukhat nih Bible lo ning zong a poi lo my right my body my choice ka duh pon ka tuah lai ka duh le pum chung naute thah zong poi ṭung lo ti bantuk tete van um pah cuahmah tikah hin Bawipa pakhatnak simi kha tu hi ai ṭhial sual lam tiah hi thlarau mi hna thlan cam le Tidim nu kan farnu hna cun siamah nu khan President hi huai thau kam bak ah khin he tiah thla cam le Israel ram ca he thla va cam le Israel ram i Jerusalem ah cozah nih innkhan floor khat pi khi an ka pek a ti. Kan ca thla na cam kan i lawm tuk a ti le hong ka tlawng u hotel tlun hau ti la lo ka inn ah kan um la le rawl kan chum hna la le ti le aw pakhatnak siam i mithlacam siam ah nu khan hna hmang in Hi tluk in Bawipa mithmai a kawl cuahmah mi, a hmuhmi pakhat le profet a chimmi pakhat a tling rih lomi te, Huaihthau ah khin officer lianpi hi Chin kan fanu kan fapa pakhat a kai ve te la ka hmuh e ti le aho nan fa kan fa dek si te la. President kam hna va um i Laimi kong biachimpitu hna kan herh tuk hi aw hi. Cu zong cu Pathian pakhatnak a chiami ṭheo nih an kan cokanh te ko la ti kha ka van chim i cu lio ah Abraham i Pathian a van chiahnak zawn te pakhat te lawng van langhter ka duh. Genesis dal 14 nak ah Sodom le Gomorrah kha ral nih an tlaih i Lot le chungkhar zong an tlaih hna lio ah an chimh. Na tu le zong kha an tlaih hna khi ral nih an ti le Abraham nih ka chanh hna la ti i kha le Abraham nih tlangval 318 hi a pem cuahmah lio dawh tlangval 318 a neih khawh cu a saṭil congtu le vei kha hong u hi ral kan va chanh la an va do lam va tei dih hna le hi vei ah ral lak sui le ngun le vei zong an van lak pah lan hong tlung saveh nelrawn ah Melkhizedek tlangbawipa nih a don i cu ahcun tlangbawipa nih changreu le mitsur hang zong a pek i a ti. A van pek lio bak ah tlangbawipa nih chimmi cu Abram ral an teitertu Bawipa Pathian a min thangṭhat in um ko seh a van ti le Abraham a lau. Aye! Keimah le ka minung 318 nih ral kan tei rua ka timi a hmaan lo maw? Bawipa tei piak dah si e ti le ai lawmh ning kha thar in cu pi cun Bawipa nawl ngaih he a ngamh tuk le ti kha nang zong van ruat ve lo maw? Kan van ṭha tuk le America ka phan a si lo na pal. Bawipa thawng in na phan. Kha a biapi tuk hi aw hi kha ka fapa hi van dir ta cawnnak seh nan mit hna ku la ka ti khoi nan nu van dir ve ha ka fanu kan hal la hi ka minta pa bantuk a dirmi hi na zeidah si na zeidah si kan pa kha ka fapa na zeidah si Ka dawt. Kha Pathian pakhatnak an chia lo tinak si cu kha zong kha kha ngai law cawnnak sipah cah khan hi ka fale ka van lak hna. Bible kan rel la le kan hal nolh hna la kha ṭhiamṭhiam ka mu. Johan ngan pathum tio a hme 27 Bawipa nih a pek hna dah ti lo ahcun minung nih zei thil hmanh an nei kho lo. Bawipa nih bia thluachuah pe seh. Kha fanu kan hal lai. Hi ka pa hin zeidah si? Nan pa ma si rih? Ka dawt. Step step khat a van kai. Kha ka fapa ka hal la. Khi ka min tami hei dawh tukmi khi na zeidah si? Pathian piakmi zei chi zawh maw? Zei? Oh, kha camipuai na ong nain kung ṭhu na hmu lo. Pathian nih Pathian pek lo ahcun minung nih zeihmanh an nei kho lo. Kan mit zong hi Bawipa pekmi. Na vapa Bawipa pekmi. Na nupi Bawipa pekmi. Cu tikah kha kan hal hna tikah nan chim dingmi cu zei? Bawipa nih a ka zaangfah tuk i keimah leikap ah ka tlaknak pakhat hmanh um lo nain keimah ca ṭha cemmi a mui zong ai dawh i a fim zong fim i thlarau nu nupi a ka pekmi a ka dawtu ka dawt tuk ve mi si ee nan ti ahcun Bawipa pakhatnak ah nan chiah le Bawipa rak i lawm. Kannih cu kan ṭhit le kan ti le mah ṭhitmi ah kan ruah. Bawipa pek hi kan tlolh lengmang dah aw. Cucaah kha ka fale thu kai lawm tuk. Ka ngamh deuhmi paoh kan veiter hna mu. Sual i kan rel lomi sual Bawipa pakhatnak sinak a dawntu kan cawng thluahmah la le tuzan ah kan chimmi bia le hla cu Bawipa pakhatnak ah kan chiah ahcun a Bawipa lila nih thluachuah kan pek lai. Kan cawnmi kan chimmi bia Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuah piak ko seh. Amen. Kut beng ko sih kha. Kha donghnak lei kha chairman le herh ning khan van peh ve lai. Thaizing suimilam 12 ah kan i tong te hna lai.